Amen. Hruê anei hlăm ƀuôn Đawit, arăng bi hriêng leh kơ diih sa čô pô bi mtlaih, jing Krist Khua Yang. Luk kdrêč 2 êlan 11. Kyuadah hruê anei hlăm ƀuôn Đawit, arăng bi hriêng leh kơ diih sa čô pô bi mtlaih, jing Krist Khua Yang. Luk kdrêč 2 êlan 11. Kyuadah hruê anei hlăm ƀuôn Đawit, arăng bi hriêng leh kơ diih sa čô pô bi mtlaih, jing Krist Khua Yang. Luk kdrêč 2 êlan 11. Klei jăk Aê Diê. Snăn klei jăk Aê Diê, lŏ drei kăm nao hdră ti tlăm. Haleluya, haleluya, anak amai bi mni nao kơ jăk Yêsu Krist, anak jăk kơ. Êlâo hĭn klei khăp klei pap ih mâo hlăm Khua Yang, klei jăk leh. Lu hruê tăm năng mâo klei jăk, tăm năng mâo klei jăk, jăk yin jăk ih jăk kơ hruê anei. Hruê anei, jing mông anei, hlăm mlan anei, thŭn anei, jing jăk kơ hruê Khua Yang Yêsu Krist, kơ bi hdơr kơ Khua Yang Yêsu Krist, kơ hruê anăn ta, ih jăk mâo lu klei kơ jăk leh. Ơ Aê Diê ơi, sa čô anak, hlăm anak čiăng, Dega, pŏk klei knap mñai, klei bi dlăng, klei bi, klei ngă jhat, klei bi klei dôk, klei bi dlăng, klei ôk yang. Bi arăng čar tač êngao, ôk yang ai anak čô ih, ƀuôn sang ƀuôn ih, hlăm khua, hlăm pô dlăng dê kơ jŭt, arăng dlông ih, hŏng pŏk klei kŭp mpăk ak dê, pŏk klei kŭp ak ôk yang, ƀiădah anak mơ̆ng sa ta, kâo ih pap brei yang, mơ̆ng anei. Hlăm Khua Yang, hlăm mông anei hĭn, kâo arăng trŭn sưn, dôk bĭt, hŏng anak leh jih jang, hŏng anak čô ih tinei, leh dŭm wăl ih tinei, leh čiăng kơ mei mưh hŏng klei ih hlăm đao, ih nik mâo klei sa mta klei thâo, leh hŏng Yang Mngăt Jăk ih srăng pčĕ, leh čiăng klei tŭ ih, čiăng klei tŭ nik, klei ăt nao kơ Khua Yang, ăt tŭ nik jăk ih jao jih, bruă anei, Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk, hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo jăk Aê Diê tŭ nik tŭ. Jăk kơ jih jang phung anak čô Aê Diê, tơdah mĭn hŏng sang Aê Diê, yăt anei, ăt drei ŭn ĭn ƀĭn dăp tăp ñai, leh anăn drei ăt mâo klei Aê Diê kkuh mpŭ Khua Yang. Snăn drei mưh leh hlăm klei mmuñ. Drei mâo klei jăk asăp, mâo klei mmuñ sa mta klei êmuh Khua Yang Yêsu Krist, klei kơ anei. Snăn. Ară anei hĭn drei srăng mưh mơh hlăm klei Aê Diê blŭ, snăn. Snăn klei Aê Diê blŭ anei ƀu djŏ mnuih ôh blŭ, ƀiădah lač boh blŭ mơ̆ng Aê Diê pô. Boh blŭ mơ̆ng Aê Diê pô. Dôk ƀuôn ƀuôn ta hlâo dih, sa čô klei ngă soh yơh. Aê Diê suôt mnuih mơ̆ng war Êđen. Leh Aê Diê tăm pah ala. Ya, anak mniê anei srăng krŏm boh kŏ kŏng hŏng srăng kĕ ƀuôn čŏng ñu. Snăn. Anei jih jang phung khua pô hưn êlâo Aê Diê brei leh hưn kơ klei anak Aê Diê hriê ti lăn ala. Leh tui hriê ti mmông, amâo thâo, snăn. Snăn yơh sa čô. Hlăm klei Aê Diê blŭ anei, Yuăn pia là Cựu Ước, Cựu Ước ñu mâo 39 quyển là 39 hdruôm. Hlăm 39 hdruôm anăn, hlăm anăn ñu mâo dŭm phần, ih thâo mơ̆, dŭm ktup. Ñu mâo tlâo ktup, tlâo ktup. Snăn ñu mâo Yuăn pia là ba phần. Tal sa, untuk arăng čiăng blŭ, ñu pia Cựu Ước tức là 39 quyển anăn, 39 hdruôm anăn. Anăn tal sa, Aê Diê pô hưn klei ñu hrih mjing mtŭ mlan yang hruê, leh jih jang mnuih mơ̆ng hdruôm hră anei, leh mơ̆ng Aê Diê anăn tal sa. Tal dua, Aê Diê hưn kơ anak ñu Yêsu Krist hriê ti lăn ala. Drei dơ̆ng mơ̆ng klei phŭn dơ̆ng truh kơ anôk ñu pia Malaki anăn. 30 thŭn trŭn ñu hưn kơ Khua Yang Yêsu Krist srăng hriê. Lah. Tal tlâo. Tal tlâo anăn lah ñu pia klei bhiăn, ñu pia luật pháp. Klei bhiăn, ƀiădah amâo mâo klei bhiăn. Amâo mâo dưi ôh, snăn yang jhat dơ̆ng mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Lah djăp mta klei bhiăn dôk hdĭp, mnuih dôk hdĭp, ƀiădah amâo mâo klei bhiăn. Amâo mâo dưi, ƀiădah klei bhiăn, klei srăng dưi. Wăt ti phung mdrŏng sah, lu boh anei dih, lah amâo mâo klei bhiăn, klei ai mang mơh, snăn. Snăn, klei bi guôp mrâo, lah ñu mâo lah ŭn Yuăn pia cuốn sách Tin Lành, hră pŏk hdruôm hră klei mrâo mrang jăk anăn. Anăn jing klei Khua Yang Yêsu Krist pô ngă anăn. Bi anăn, 39 hdruôm anăn jing Aê Diê Ama pô. Aê Diê Ama. Amâo mâo Aê Diê Anak ôh. Amâo jing hĭn. Msĕ si Aê Diê Ama tê, là 39 quyển là do Đức Chúa Trời Cha để làm xong hoàn thành là tăk ya anăn. Anăn lah, klei bi guôp mrâo là cuốn sách Tin Lành do Chúa Giêsu Christ. Jing ñu yơh, pô bi sĭt jih hlăm klei blŭ dơ̆ng mơ̆ng anôk jing anăn là 39 quyển anăn, để ứng nghiệm. Djŏ hă, ƀiădah amâo djŏ, anăn. Anăn dôk 24 hdruôm hră anăn, msĕ si klei anăn jing mơ̆ng Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Tức là klei thư tín của Phaolô, hdruôm hră Y-Pôl čih hlăm djăp sang Aê Diê. Snăn. Anăn drei bi lač jăk Aê Diê, leh anăn hĭt hĭt drei čiăng ya drei đru, drei amâo mâo thời gian ôh, amâo mâo, drei nao klei ƀai ƀuôn biă. Snăn drei hĭn.